بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Тахана вай марханна суьйренаш аьлла йолу вай мажлис дӀайолор ю вай. Делан Элчан хьадис дуьйцуш, Делан Элчан суннат дуьйцуш, Делан Элчан, алейхиссалату вассалам, ламазан куц дуьйцуш дара вай. Мухьаррар аьлла долу жайни чуьра. ТӀаккха вай тахана 291-ра хьадис тӀехь ду. Вай ша ламаз куц дийцар вай, ламаз куц дийцар вай, тӀаккха бехкамаш цул хьалха дийцар вай, азан вай дийцар тахана, ламазехьа дан мегаш а, ца мегаш долуш долу хӀуманаш а Делан Элчанера, алейхиссалату вассалам, ламазах хьакхаделла деана долу хӀуманаш дуй, уьш дуьйцур ду вай. ТӀаккха кху хьокъехьа, вайн ма хаъара ламаз, масала, ламазехь мегар дерг, доцург, тӀаккха ламазах хьакхалуш долу хӀуманаш а Делан Элчанера, алейхиссалату вассалам, деана ду, цу хьокъехьа деана долу цхьа ткъаь хьадис хьаоьцур ду вай тахана, иншааллаху таӀала. Ӏукъбат ибн Ӏамиро дуьйцу Делан Элчано, алейхиссалам: «كانت علينا رعاية الإبل», Делан Элчан заманехьа шаьш баж-бажа бора боху хийца а луш. Вай хьалха вайна юкъахь дара-кх иза хийца а луш баж-бажош. Ткъа шаьш хийца а луш, иштта баж-бажа бора боху Ӏукъбат ибн Ӏамиро. Эмкалш дажадора шаьш боху: «فجاءت نوبتي فروحتها بعشي». ТӀаккха шен баж-бажина вала а ваьлла суьйранна, эмкалш дӀа цӀа а дахийтина, ша хьакхаьчча Делан Элча, алейхиссалату вассалам, хьехам беш карийра шена боху Ӏукъбато. «فأدركت من قوله», шена хезна оцунах дакъа дуьйцуш ву-кх иза. Шена хезна долу дакъа дуй, оцу къамелах: «ما من مسلم», элира боху Элчано, алейхиссалату вассалам. Муьлхха а бусулба саг, «يتوضأ», цо ламаз эцна, «فيحسن وضوءه», и кхачаме эцна. «ثم يقوم», цул тӀаьхьа дӀа а гӀуьттина, «فيصلي ركعتين», цул тӀаьхьа ши ракаӀат ламаз цо дохьа, «مقبلا عليهما», шен дог-ойла тӀегӀийтина а волуш. Оццу ламазан, «بقلبه ووجهه», шен дегӀ а, шен дог а оцу ламазехь а долуш, «إلا وجبت له الجنة», элира боху Элчано, алейхиссалату вассалам. Цунна ялсаманна ваджиб хила тӀеоьжна шуна боху оцу сагана. رواه مسلم, Муслим чохь деана хьадис ду иза. Оцу хьадисо вайна гойтуш дерг хӀун ду? Ламаз эцначул тӀаьхьа ши ракаӀат суннат дара, ши ракаӀат суннат ламаз дар суннат хилар ду. Ткъа вай хьалха дийцира Билали дийцар. Билалин гӀенахь, Билалге гӀенахь гина хилла-кх Элчан, алейхиссалату, шел хьалха ваьлла ялсаман чохь воьдуш. Ткъа цо цуьнга хеттича, цо: «Ахь деш дерг хӀун ду дийцахь, хьо соьца, суна хьалхара ялсаман чохь хьо леллал, ахь динарг хӀун ду дийцахь», аьлла, Элчано, алейхиссалату, цо хеттинчу хенахь, цо ша ши ракаӀат ламаз доцург хӀумма дац, хӀора ламаз маса оьцу ши ракаӀат суннат ламаз до ша аьлла-кх Билало. Ткъа и ду цигахь дерг. Цигахь а ял ю, кхузахь а ял ю юьйцуш ерг. Ткъа хӀора ламаз маса оьцу леррина, оцу ламаз эцарна леррина эр ду-кх вай. Ламаз ма эццахь вахана ши ракаӀат суннат ламаз до-кх цо. Иза кху хьокъехь деанарг иза ду шуна, ялсаман ваджиб ю цунна аьлла, и суннат лардеш хилла волчу сагана аьлла. Иза Ӏелимнаха билгалдина кхузахь дуьйцуш дерг, муьлхха а ламаз эцарна ши ракаӀат суннат ламаз ду аьлла. ТӀаккха иза цо иштта дан дезаш а ду-кх, хьадис юкъа ваха иштта дан дезаш ду цо иза. Шен дог-ойла, шен корта, шен мел дерг оцу ламазан тӀе а дерзо, ши ракаӀат суннат ламаз до-кх цо, дуьненан ойла а ца еш. Ткъа ламаз оьцучу хенахь ламаз эцар кхачаме а до цо, оцу хьадис юкъа вахархьама. Иштта хьадис дара. ТӀаккха хӀинца вай сутрат юй, сутрат хьокъехь лаьцна къамел дийр ду вай. Сутрат бохург хьалха хӀума йиллар ду-кх, ламазанна хьалха хӀума йиллар. Ша ламаз еш волчу хенахь хӀума хӀоттар дуй хьалха. ТӀаккха Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, цу хьокъехь деана дуккха хьадисаш ду. Делан Элчано оцу хьадисехь боху, Абу Жухаймас дийцина хьадис ду яра: «لو يعلم المار بين يدي المصلي». Ламаз дохийна, ламаз деш волчу сагана хьалхаволу чекхволуш волу саг буй боху, цунна хаахьара, шена мел доккха къа латош ву ша боху Делан Элчано, алейхиссалату вассалам. Иза 40 дийнахь, я 40 шарахь, я 40 баттахь меттах ца волуш лаьттар ма вара боху, цул хьалха чекх ца волуш. Иза Абу Надрца боху. Цо дийцинарг кхузахь 40 элира боху Делан Элчано, 40. Цо дийцинарг ди дара, я бутт бара, я шо дара ца хаьа шена. Бухари, Муслима барт хилла хьадис ду яра. ТӀаккха кхо гойтуш дерг хӀун ду, и шо даллехь, ди даллехь, и даллехь, муха деллехь, 50 дийнахь лаьттар вара иза цунна, 40 дийнахьа хьалхара чекх ца волуш лаьттар гӀоле ма дара цунна, и цунна ма некъ бохуш, и цунна ламаз духуш, цунна хьалхалла чекхволчул а аьлча, цо гойтуш дерг даже Ӏеламнаха окху хьадисан тӀе а тевжина, и даккхийчарах къа хилар аьлла, и ламаз дохадар ду, и хьалхалла чекхвалар. И даккхийчарах къа хилар хьахдина. И цундела берашка Ӏамо деза иза. Берашка Ӏамо деза, берашка хьеха деза. И ламаза доха ца дайта, некъ хеца ца байта, ламаз хеца ца дайта, берашка хьеха деза. Муххале берашна жима долуш дуьйна дан хьеха дезаш ду, хӀунда аьлча церан сих-сиха нисло и хӀума дара. А цигахь жима а, воккха а башхалла яц, и некъ хадош верг, ламаз хадош верг цхьаъ ву, амма беран ша хӀун леладо ца хаьа, цундела бер Ӏамо деза. И ламаз цуьнга хеца ца дайта. Иштта Ибн Ӏумара дуьйцу, радияллаху Ӏанху, Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏийд ламазан араваьлча боху, Ӏийд ламаз шуна ма-хаъара межа чохь деш дац вай. Хьалха дийцара иза, Ӏийд ламаз аренгахь деш ду. Эрна аренгахь деш ду Ӏийд ламаз. Иза суннат ду аренгахь дар. ТӀаккха межиг чохь ца деш. ТӀаккха Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏийдан араваьлча боху, то есть межиган кӀетӀахь хуьлийла иза, я, масалан, цхьа меттиг, цхьа поле елахь, юьртахь кечйина, я цхьа ара елахь, юьртахь кечйина, цхьа Ӏийданна, иштта массо хенахь, массо меттигашкахь, цхьа меттигаш хуьлу кечйина. ТӀаккха межиган кӀетӀе хуьлу, масалан. ТӀаккха ша ослунгахь арахь деш ду, Ӏийд ламаз дан аьтто балехь, догӀа доцуш, хотта боцуш, кхидерг доцуш далехьа, Ӏийд ламаз арахь деш ду. ТӀаккха иза суннат ду-кх, иза цхьа ваджиб ду аьлла хӀума дац, иза арахь дара. Аренгахь дара. ТӀаккха Делан Элчо олура боху ша, ша Ӏийд ламазе хьалха дӀахӀуьттича, копьё юй, копьё хьа а яхьий, дӀа чугӀоттайора боху ламаз еш метте. فتوضع بين يديه, цунна хьалха чугӀоттайора боху иза. فيصلي إليه, оцу копьёна хьалха ламаз до боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. والناس وراءه, нах цунна тӀаьхьахӀиттина хуьлура боху. То есть хӀоранна а ца хуьлура боху цо иза. Имам мин бен ца хуьлура и хьалха гӀоттийна йолу хӀума. وكان يفعل ذلك في السفر, да, ма ша сафарехь волчу хенахь леладора цо и хӀума боху. Сафарехь волчу хенахь иштта цхьа хӀума, цхьа дечиг чу а югӀий, цунна хьалха ламаз дора боху. فمن ثم اتخذها الأمراء. Иштта цигара дуьйна дахьа, хьадеана ду иза боху, вай хьалха бевлла болу, хьалха бевлла болчу наха а ламазехьа, я сафарехьа, и хӀума вахӀоттош хилар. Хьалха, ламазан хьалха хӀума вахӀоттош хилар. متفق عليه, Бухари, Муслима барт хилла хьадис ду яра. А Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, кхузахь гойтинарг хӀун ду? И сафарехь валехь, Ӏийдехь валехь, муьлххачу хенахь а, и хӀума диц а ца деш, Делан Элчано лелош хилла ду-кх иза. И хьалха хӀума йиллар дуй, ламаз дечу хенахь хьалха хӀума йиллар чӀагӀдина суннат ду шуна. Цхьаболчара ваджиб ду аьлла шуна иза. ТӀаккха, хӀунда аьлча Делан Элчано, Ӏалайхиссалам, юьтина юьтуш хилла яц-кх иза. Ӏайшата дуьйцу, радияллаху Ӏанха, سئل رسول الله صلى الله, Делан Элчане хеттира боху, في غزوة تبوك عن سترة المصلي. Делан Элчане хеттира боху, и мел хила еза, мел лекха хила еза и хьалха гӀоттош йолу хӀума аьлла. ТӀаккха Делан Элчано элира боху, Ӏалайхиссалату вассалам, مثل مؤخرة الرحل аьлла. До эмкална тӀедуьллуш долу дуьрст дуй, Муслим чохь деана хьадис ду яра, эмкална тӀедуьллуш долу, тӀе вахь хууш йолу, цхьа кресло санна цхьа хӀума ю-кх иза, говр санна ца хуьлу иза, но говр ега йоккха разница яц цу юкъахь. ХӀинца иштта цхьа Ӏелимнаха аьлла хӀинца, зироъ олу кхунах, зироъ олу цхьана куьйгалла, иза оццул хилла хила еза олий. И гӀоттош йолу сутара юй, масалан, 30, 40, 50 сантиметров, масалан, хотя бы хила еза, лаьттара хьалайолуш. ТӀаккха иза дуьрстан барамал ду-кх иза. Дуьрстан барамалла хила еза хьалха, ламазан хьалха гӀоттош йолу хӀума, хьо межиг, хьо ламаз деш валахь. Хьо ламаз деш валахь. ТӀаккха иштта Абу ХӀурайрас дийцина долу хьадисехь боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: «إذا صلى أحدكم», бах, хьовсалаш, шаьш ламаз деш дуй? Шаьш ламаз деш дуй, боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. «فليجعل تلقاء وجهه شيئا». Шена хьалха цхьа хӀума юьллийла, боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Шу ламаз деш дуй, хьалха цхьа хӀума гӀоттойла аша. «فإن لم يجد فلينصب عصا». ХӀума кара ца яхь, Ӏаса гӀоттойла аша шайна хьалха. «فإن لم يكن معه عصا», Ӏаса ца карехь, Сиз хьаькхна а хӀума дойла Ӏаш боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ثم لا يضره ما مر أمامه. И тӀаккха цо цхьа хӀума гӀоттехьа, нагахь санна Ӏаса хуьлийла иза, цхьа шиша хуьлийла иза, башха цхьа хӀума гӀоттехьа, цунна тӀехьа чекхъяьлла йолу хӀумано цунна зен деш дац шуна боху. Яра Абу Дауд, Ибн Маджас, Ахьмад далийна хьадис ду, и хьадис ша гӀийла хьадис лоруш ду. Яра, цундела окху тӀера и сиз хьакхара Ӏелимнаха хьа ца эцна, иза гӀийла ду аьлла. КхидӀа дерг-м долуш ду кху юкъахь деанарг. Кхузахь амр ду-кх Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, деш а, шаьш ламазе дӀахӀиттича хьалха цхьа хӀума гӀоттае аьлла. Иза сутратах лаьцна дара. Юха Сахл ибн Аби Хьасмас дийцина, يبلغ به النبي, Делан Элчане хьалаайдеш къамел дина цо, إذا صلى أحدكم аьлла, Делан Элчано элира аьлла. إذا صلى أحدكم, аша шаьш ламазехь далехьа, إلى سترة, сутрат гӀоттина хьалха, хьалха хӀума а гӀоттина шу ламаз деш далехьа, فليدن منها, цу йисте герга гӀойла иза аьлла, дукха генахь ца гӀоттош. لا يقطع الشيطان عليه صلاته. Ламаза шайтӀане шайн ламаза хада ма дайталаш, элира боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. И ша хьалхалла хьуна саг чекхвалара, шайтӀано ламаз хаддар ду аьлла цо. ТӀаккха Абу Дауд, Насаис, Ибн Хьиббанс дийцина хьадис ду. Яра ша Делан Элчанера ду я дац аьлла, къовсам болуш хьадис ду, амма сахьабичуьнгара, я табиӀичуьнгара сецца ду яра. ТӀаккха яра ша и хӀинца меттиг юй, оцу хьалха дӀагӀоттош йолу сутратний хьуна юкъахь мел меттиг хила еза аьлла, Ӏелимнашна юкъахь къовсам бу. ТӀаккха цигахьа билгал долуш дерг хӀун ду? И хьан сужуд корта кхета меттиг юй, хьан ламазан корта кхета меттиг юй, цул дехьа гӀоттайо къа иза. Цунна хьалха гӀоттайо къа иза. Хьайн паргӀат сужуд дан йиш йолуш. ТӀаккха хьайн паргӀат сужуд дан, масалан, 1,5 метра хуьлу кхаъ иза, да, масалан, примерно 1,5 метра хуьлу иза, я хьайн сужуд деш йолу меттиг лара а лерина, хӀунда аьлча нах хатта цхьаверг лоху, цхьаверг лекху. Хьан сужуд деш йолу меттига жимма дехьа гӀоттайо къа цунна иза. ТӀаккха гӀоттича хӀун хуьлу? Ахьа, масалан, и гӀоттинчул тӀаьхьа цунна дехьа чекхволуш волу саг вуй, иза хьуна хьан некъ хадош лоруш вац. Хьан некъ хадош лоруш вац. ТӀаккха, масалан, сутрат яцахь аьлла Ӏелимнаша. Масалан, межа чохь магӀарш хуьлу-кх. ХӀинца и могӀа буй, масалан, хӀинца хьо нисса могӀарехь лаьтташ ву-кх хьо. Иштта хьан цигахь примерно сужуд кхечу меттехь сиз хуьлу-кх хьаькхина, шалло болу могӀа дӀаболаш. И Ӏелимнаша аьлла, масалан, и цунна сужуд деш йолу меттигел дехьа чекхволу иза. И цунна некъ хадош лоруш вац, сутрат ца гӀоттинехьа. ХӀунда аьлча и цунна некъ хадош йолу меттига цунна нисса мер кӀело чекхвалар ду. Цунна некъ нисса мер кӀело чекхвалар ду. Иза Макка межиг чохьа чӀогӀа хуьлу иза, чӀогӀа новкъарло хуьлу иза цхьаболу Ӏелимнаша, цундела Макка межиг чохьа иза лоруш дац аьлла, сутрат оьшуш яц аьлла, хӀунда аьлча цигахь хала ду иза лардан. Амма лардича ларло иза, муха дича лардар гӀоли ду иза, миччахь хилча, Меккехь хилча, миччахь хилча. Цундела шен некъ хадабайта мегар дац. Юха тоха аьлла-кх Делан Элчано, хӀинца гой шуна, ахьа хӀинца куьг дӀакховдийча, ахьа куьг дӀакховдийча, примерно хьан сужуд дан меттиг ю яра. Хьо ламазехь лаьтташ волуш хьуна цхьаъ хьалха хьавогӀуш куьг кховдадо ахьа. Куьг кховдадо, юха туху ахьа иза. Делан Элчано юха туху аьлла-кх иза. Юха туху, юха волуш вацахьа, дӀататта иза аьлла. ДӀататта иза аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, فإنه شيطان, шайтӀанера ду шуна иза аьлла. Иза шайтӀано меттах векхина вогӀуш ву шуна иза аьлла дуй. Цунаха и сагга юха туху везаш ву, хьайна хьалхо чекхволуш волу саг валахь, билгал деш цунна, ламаз деш вуй хьо хаа хоуьйтуш. Иштта хьал ду сутратах лаьцна, иза лело дезаш, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, лелош хилла суннат ду иза. Юха кхузахьа иза сутратах лаьцна хьадисаш дара. Юха Абу ХӀурайрас дуьйцура Делан Элчано, Ӏалайхиссалам, ламазе дӀахӀоттарх лаьцна. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ламазехь лаьтташ волуш хан тӀе ши куьг диллина ламаз дан ца магадира боху. Хан тӀе ши куьг диллина ламаз дан ца магадира, Бухарис, Муслимс чохь деана хьадис ду яра. ХӀинца вайна ма хаъара, ламазехьа ши куьг, масала, хьалха дуьллуш ду-кх вай. Ай, ши куьг хьалха диллар иза гӀиллакхахь дерг ду. ТӀаккха ваьхьа хецар ша ду. ТӀаккха жима цӀонгалла хьалацар ша ду. Хьо гӀиллакхахь лаьтташ лоруш ма вуй хьо, а ваьхьа хецча а даже гӀиллакхахь лаьтташ лоруш ву. Амма хьо хан тӀе ши куьг диллина дӀахӀуьттича, вайна хаьа-кх иза куралла юй. ТӀаккха куралла бен деш дац иза. Дукхачу хьолахьа куралла деш ду и, цундела иштта ламаз дан Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ца магадира боху. Иза мегаш дац. Юха Анас ибн Малика, радияллаху Ӏанху, дийцина хьадис ду, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элира аьлла: «Яра йоӀаманцани ламаз хан тӀе кхачар ду шуна. إذا قدم العشاء, йоӀам ваьхьа йиллина елахь боху, кечйина йоӀам ваьхьа йиллина елахь, فابدؤوا به, Оцу йоаман тӀера дӀадуьйлале боху Делан Элчано, ламаз хан хиллехь. قبل أن تصلوا صلاة المغرب, шайн маьркӀаж ламаз далале, йоаман тӀера дӀадуьйлале боху. ولا تعجلوا عن عشائكم, сиха а ма ле аьлла. Ламаз дан сиха а ма ле аьлла. متفق عليه. Бухари, Муслима барт хилла хьадис ду. Яра бохург дац, сахьтанашкахь чайнаш моьлуш вагӀа. Амма кхузахь дуьйцуш дерг хӀун ду, хьан йоам юй, йоам основной приём пищи. Хьан йоам йиъна валлалц хьайна лаахь йоам яа мегар ду хьуна боху. Кхузахь дуьйцуш дерг хӀун ду, кхузахь дуьйцуш дерг, цара ужин эр ду-кх вай церан заманехь, ужин, Ӏаша эр ду-кх вай цунах. И суьйранна юуш йолу йоам малхбуза ламаз динчул тӀаьхьа кечъеш хилла боху цара. Ткъа ламаз, малхбуза ламаз, основной приём пищи иза хилла-кх церан. Цул тӀаьхьа кхин буьйсанна цара йоам юуш ца хилла, я Ӏуьйранна шайн цхьа хӀума а кхоллий, и основной приём пищи цхьа Ӏос хуьлуш хилла дийнахь. Иза малхбуза ламаз динчул тӀаьхьа. ТӀаккха Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, иза, масала, хьийиллехь нагахь санна, нагахь хьийлуш маьркӀаж ламазе йолуш хилла иза. Ткъа, масала, меттехь иза йоам кечйина лелла я вахьийиллий-кх цо иза, азан дий-кх, масалан. Иштта меттехь йоам юу цо я ламаз до цо? Вопрос ду-кх вай кхузахь. Эхь меттехь Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, إذا قدم العشاء والعشاء فقدم، إذا أذن العشاء وقدم العشاء فقدموا العشاء على العشاء аьлла хьадис ду, кхин цхьа хьадис де. Ламаз ханний, йоамий цхьаьний хьатӀееанехь, йоам хьалха яккха ламаз яла аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Иза, масалан, 5 минот, 10 минот, 15 минот, вай азан динчул тӀаьхьа собар деш йолу хан ю-кх иза иштта маьждиг чохь, масалан. Иштта шен паргӀата хӀума а кхоллий, хьалагӀоттий ламаз до цо. Дукха хье ца ло иза, чайнаш ца муьйлу цо, тартиш ца юу цо, шен коьрта йоам а юий, цул тӀаьхьа шен ламаз дийр ду цо. Иза суннат ду шуна. Иза суннат ду шуна. Йоам вахьийиллина елехь нагахь санна. Я вахьийиллина яцахь, кийча яцахь, вахьйуьллуш елехь, хьайн ламаз дийр ду ахь, азан хилла делахь. Иштта Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла: إذا كان أحدكم في الصلاة. Шуна хоийла боху, я шу ламазах хьакхаделла долу хӀуманаш ду-кх вай дуьйцуш. Делан Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам, шу ламазехь цхьаъ валехь, шуна хоийла шу АллахӀца дагадовлуш дуй, АллахӀца къамел деш дуй. ТӀаккха يناجي ربه боху цо, юнаджи боху цхьа дехар, къайлаха къамел дар боху ду-кх, шинна юкъахь хуьлуш долу къамел, цунах танаджи олу Ӏарбу маттахь. ТӀаккха шу АллахӀца къамел деш дуй хаалаш боху. ТӀаккха и хӀунда дуьйцу Делан Элчано, Ӏалайхиссалам? ГӀиллакх ларде боху ду иза. فلا يبزقن بين يديه ولا عن يمينه боху. ТӀаккха шаьш ламазехь лаьтташ долу шеташ ма еттийла аша боху Делан Элчано. Я аьтту агӀор ма тухийла аша шет, я хьалха агӀор ма тухийла аша шет боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха, ولكن عن شماله, ша тохал тухуш елехь, аьрру агӀор тухийла цо боху. Я аьрру кога кӀел тухийла цо боху, тӀе ког хьакхийша йолуш. Эра متفق عليه, Бухари, Муслима барт хилла хьадис ду. Кхузахь дуьйцуш дерг хьо эрна аренахь лаьтташ валехь боху ду шуна. То есть хьо арахь лаьтташ, хьалха маьждигаш хилла ма ца хиллий. Хьо арахь лаьтташ волуш, масала, ламазехь ву-кх хьо. Ламазехь лаьтташ волуш, масалан, шет озий-кх ахь. Шет озий иза дӀакхосса лаьа-кх хьуна. Хьоьгахь, масалан, салфетка хилахь, салфетки чу дӀакхусса ахь. ТӀаккха я йовлакх чу дӀакхусса ахь, я, масалан, аьрру агӀор дӀатуха йиш ю хьан иза. Ламазехь дӀатуха йиш ю, я дӀатуха йиш ю шуна иза. ТӀаккха иза хьо арахь валехь, маьждиг чохь валехь, вайн ма хаара, маьждиг чохь шеташ еттийла дац, цу хьокъехь деана билггал хьадис ду кхечу тайпана. Кхечу агӀора Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, маьждиг чохь шеташ етта ца магадира аьлла. ТӀаккха цу хенахь куза а ца хилла, и то Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, магадина дац маьждиг чохь шеташ етта, хӀунда аьлча цу хенахь цхьа жагӀа буьркина хилла-кх маьждиг чохь дуй, цхьа ломара хьа а бахьаш, цхьа мелкий жагӀа хилла специально, цхьа герга а болуш. И жагӀа буьркина, хи нисдера, и цхьа хино цӀанбина жагӀа хуьлу, иза хилла-кх цхьа маьждиг чу буьркина. Иштта хьал ду. ТӀаккха иза шет тохарх лаьцна дара. Ира ламазехьа шет тоха мегаш дац, тӀаккха шет дӀаяккха мегаш ду, йовлакхца, салфеткаца дӀаяккха мегаш ду. Цу хьокъехь деана хьадис ду отдельно. Но кху чохь хьахош дац иза. Ткъа иштта МуӀайкъибо дийцина хьадис ду, ша ламазехь лаьтташ волуш куза нийсбар эр ду кхойшин. ТӀаккха цо боху: ذكر النبي صلى الله عليه وسلم المسح في المسجد يعني الحصى. Куза нисбара, ламазехь лаьтташ волуш куза нисбара, я бугӀа нисбар, ша ламаз деш волу меттиг нисъяр аьлча, Делан Элчано элира боху: إن كنت لا بد فاعلا فواحدة. متفق عليه, Бухари, Муслима барт хилла хьадис ду иза. Хьо илла а, билла а ца нисдича со волахь, хьаза нисбе, элира боху Делан Элчано. Дукха отвлекаться а ца деш, хӀора ракаӀатехь а ца деш, хьо илла а, билла а нис ца дича со волуш валахь, жагӀа нис ца бича, цу хенахь жагӀа хилла вай ма-аллара. И наггахь цхьа меттиг хьалъена хилла, важа охьаяхана хилла, Ӏитталуш хилла. И цара хӀун деш хилла, иштта куьг хьокхуш хилла цу меже, шена дӀагӀуттучу хенахь шена хьалха, жагӀа тӀе куьг хьокхуш хилла боху цо. Ткъа Делан Элчано, Ӏалайхиссалату, или ламазехь лаьтташ волуш хьоькхуш хилла цара иза. Ткъа Делан Элчано, хьо илла-билла ца хьаькхча со волахь, масала, шен сужуд дечу хенахь, шен жагӀа дӀа нисдеш, куьг хьокхуш хилла цара. Хьо илла-билла ца дича ца волуш валахь, цхьаза де аьлла цо ламазехь. Ламазехь хьо цхьа Ӏоза дӀагӀуттича цхьаза де аьлла. Иза куьгаш хьекхар ду, масалан, куза нисбар эр ду-кх вай тахана, куза нисбар ду-кх иза. ТӀаккха иза, хӀунда аьлча, совнаха хӀуманаш вайн ма-хаъара ламазехь леладан йиш йолуш дац. Отвлекаться дан йиш йолуш дац, я хьо ламазе гена воккхуш, новкъарло еш долу хӀуманаш леладан йиш йолуш дац вай. Иштта Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, кхечу цхьа хьадис чохь аьлла: «إذا قام أحدكم في الصلاة», шу цхьаъ ламазе дӀагӀуьттича, аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, «فلا يمسح الحصى», тӀаккха куьйгаш ма хьоькхийла аш жагӀа тӀе боху, «فإن الرحمة تواجهه», хӀунда аьлча Делан къинхетаме дӀагӀуьттина лаьтташ ма вуй иза боху. Делан къинхетаме дӀагӀуьттина лаьтташ ву иза, то есть АллахӀца къамел деш лаьтташ ву иза. АллахӀца юкъаметтиг лелош лаьтташ ву иза, аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Иза Бухари, Ахьмада, Абу Давуда, Тирмизис, Ибн Мажас, Насаис далийна хьадис ду. ТӀаккха оцо боху, Абу Зарро боху, ша Делан Элчане, хьадис чекхдолучу хенахь боху, ша Делан Элчане ца хоттуш дисина хӀума дан а дацара боху. «حتى سألته عن الحصى». И жагӀа тӀе куьг хьакхар цхьаьна хеттира ша цуьнга боху. Оцу Абу Зарро. Иза шега я Ӏаддита, я дахь цхьа Ӏоза де элира боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ХӀара хьадис а гӀийла хьадис ду, амма вукху хьадисаца догӀуш хьадис ду хӀара. Вукху хьадисаца, Бухари, Муслима барт хилла долу хьадисаца догӀуш хьадис ду хӀара. Иштта Абу ХӀурайрас дуьйцу, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элира аьлла, яра имамал хьалхавалар ду шуна. Вай ламазехь мегар дерг, доцург дуьйцуш дара-кх вай. Ламазехь мегаш долу, мегаш доцуш долу хӀуманаш дуьйцуш дара вай. Ткъа Делан Элчано элира боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «أما يخشى أحدكم أن إذا رفع رأسه قبل الإمام». Шу аш, са хӀунда ца гатдо аш, аьлла-кх Делан Элчано. Са хӀунда ца гатдо аш? Шаьш имам мел хьалха довлахь ламазехь, шуна шаьш са хӀунда ца гатдо шайн корта вир кортах дала тарбар? Са хӀунда ца гатдо аш, аьлла-кх Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Ткъа я цуьнан сурт вир суртах тардар аьлла. Бухари, Муслима барт хилла хьадис ду хӀара. Иза Ӏеламнаха цу тӀе тевжина, иза мегаш дац, хьарам ду аьлла, цхьаболчара даккхийчарах къа ду аьлла, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, и хьалха вуьйлуш волу, имам мел хьалха вуьйлуш волу саг, иза вирах тарвина боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, кхузахь. Ткъа цхьаболчара аьлла, иза вирах тера хир ву къематдийнахь. Цхьаболчара аьлла, иза Ӏовдал вер ву аьлла. Вир санна Ӏовдал хир ву иза аьлла. Иштта хьадисехь Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, мегар дац аьлла, имам мел хьалха вийла. Ткъа имама: «إذا ركع فاركعوا، وإذا رفع فارفعوا», аьлла-кх Делан Элчано. Имам охьа воьду, охьа ма кхаьччахьа, шу охьадаха дуьйлало. Имам хьалавоьду, цо «سمع الله لمن حمده» ма аьллехьа, вай хьаладаха дуьйлало. Иштта охьа воьду иза, охьа кхоччу хенахь вай охьадаха дуьйлало. Иза цунна тӀаьхьа виса везаш ву. Цуьнца наравне хилар дика дац. Цуьнца цхьатерра лелар дика дац. Хьалхавала хьарам ду. Ткъа цундела иза ша хьалхаваьлла билггал хьалха вуьйлуш валахь, и ламаз дохош хӀума ду иза. То есть ламазера ара волу иза цул хьалха вуьйлучу, масалан. Билггал ша вуьйлий хууш. Ца ховш хьалха эккхар ша ду, амма иза цул хьалха вуьйлуш валахь, иза ламаз дохош хӀума ду иза. МагӀарел хьалхавалар ламаз дохош хӀума ду, имам мел магӀарел хьалхавалар. Имам на уровне имам мел хьалхавалар. И иштта сихлаша имам мел хьалха вуьйлуш валахь, тӀаккха ламаз дохош хӀума ду иза. Иштта хьал дар имамал хьалхавалар, мегаш дац эли вай. Йо, Ӏайшата дийцина долу хьадис ду дӀасахьежарах лаьцна. ДӀасахьежарах лаьцна. Ша хеттира боху, ламазехь дӀасахьежа мегаш дуй аьлла. Ткъа Делан Элчано элира боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «هو اختلاس يختلسه الشيطان من صلاة العبد», аьлла. Иза шайтӀано лечӀош, ял лечӀош хӀума ду-кх иза, элира боху, ламазехьа, бусулба саго ламаз деш, шайтӀано ял лечӀар ду-кх иза, элира боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалам. Бухари, Муслим, Бухари чохь деана хьадис ду хӀара. И ял кӀезгош хӀума ду боху дуй. Хьо дӀасахьежа-кх, масалан, хӀинца хьайн, хьо ламазе лаьтташ ву, хьайн сужуде корта кхетчи, хьайн дӀа а хьоьжна, хьайн Далла тӀе ойла а яхийтина ламаз деш лаьтташ ву хьо. Хьо цу агӀор дӀаса ца хьежа, хьо цу агӀор дӀаса ца хьежа, хьо хӀу агӀор хӀун ду ца хьежа, хьо хьаьжча, хьан ойла дӀа ма йоьди хьан. Цундела шена хьалха хьожуш ву бусулба сага ламаз деш хенахь. Ткъа Делан Элчано ял кӀезгош хӀума ду аьлла, и шайтӀано вай ламаз де лечкъош хӀума ду иза аьлла. Иштта, кхечу хьадисехь Анасо боху, Делан Элчано шега насихьат, весет дира шега аьлла: «إياك والالتفات في الصلاة», аьлла. Ларлелахь, варелахь аьлла цо цуьнга. Варелахь, ламазехь дӀаса ма хьежалахь аьлла. «فإن الالتفات في الصلاة هلكة», аьлла. Ламазехь дӀасахьежар хӀаллакьхилар ду хьуна аьлла. Ламазехь дӀасахьежар хӀаллакьхилар ду хьуна. «فإن كان لا بد ففي التطوع لا في الفريضة». Хьо илла-билла дӀасахьажа везаш агӀо хьан хилахь, суннатехь хьожийла хьо аьлла. Суннат ламазехь хьожийла хьо. Тирмизи чохь деана хьадис ду хӀара. Но хӀара хьадис гӀийла хьадис ду аьлла Ӏеламнаха. Ткъа цундела хӀара СаӀид ибн Мусаййиба Анасигара хезна дац боху, то есть цуьнга иза, цунна тӀекхаьчна вац иза. ТӀаккха хӀара ша хьадиса муха дийча ву, хьадисан тӀечӀагӀдеш хьадис ду, кхин кхузахь керла хӀума дац, и суннатехь, хьо илла-билла ца хьаьжча ца волахь, суннатехь хьажа мегар ду хьуна аьллар доцург. Имеется в виду, суннат ламаз дечу хенахь. Иза сецца дац, башхалла яц, и суннат ламаз, фарз ламаз цхьатера ду дӀасахьежарехь. ДӀасахьежарехь ши-ши цхьатера ду. Иштта Сахьл ибн Хьанзалас дуьйцу, «ثوب بالصلاة», قال: «ثوب بالصلاة، يعني صلاة الصبح. فجعل رسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي وهو يلتفت إلى الشعب». ТӀаккха Делан Элча, алейхиссалату вассалам, хӀара хьадиса, Делан Элчано бӀаьрг тоьхна меттиг ю хӀара. Делан Элчано бӀаьрг тоьхна меттиг ю. Иштта Ӏуьйранна, Ӏуьйра ламазана кхайкхина а долуша, боху, дуьххьара азан дина а долуша, «فجعل رسول الله صلى الله عليه وسلم», Делан Элча ламазехь лаьтташ волуша, Ӏин чу дӀахьоьжуш гира шена аьлла. Ӏин чу дӀахьоьжуш гира шена аьлла. ХӀара Сахьл ибн Хьанзалас дийцина хьадис ду. ТӀаккха хӀара цхьа хьашт хилча, Ӏеламнаха хьашт хилча, масалан, кхерам хилча, цхьа аз деана хилча, я цхьа сингаттам беана хилча, дӀахьажар ша ду иза. Цхьа бер охьакхеташ ду, кхидерг ду, масалан, иштта меттехь хьашт долчу хенахь дӀахьажар хьокъехь ду хӀара хьадис. Анаса дийцина, радияллаху анху: «كان قرام لعائشة سترت به جانب بيتها، فقال رسول النبي صلى الله عليه وسلم», Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, цхьана дийнахь Ӏайшате бой гира боху цунна. Бой юй хьалатесина йолу. ТӀаккха неӀаре хьалатесина йолу бой гира боху, Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, элира боху: «أميطي عنا قرامك هذا». ДӀаяккха хӀара бой, элира боху Делан Элчано, алейхиссалату вассалам. «فإنه لا تزال تصاويره تعرض في صلاتي», аьлла. И оцу тӀехь долуш долу сурташ новкъарло йо шена, элира боху Делан Элчано, алейхиссалату вассалам. Цу тӀехь долуш долу куцанаш дуй, хӀун хилла ца хаьа, цхьаболчаьрга говр хилла боху цу тӀехь. ТӀаккха оцу сурташа чӀогӀа новкъарло йо шена ламазехь, аьлла Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, Бухари чохь. ТӀаккха цо цунах дӀа а яьккхина, этӀа а йина, зийра боху, шаршо йира боху цунна Ӏайшас, радияллаху анхьа. То есть мотт биллаш хӀума йина цо цунах. ТӀаккха Ӏайшата дуьйцу, радияллаху анхьа: «لا صلاة بحضرة طعام ولا هو يدافع الأخبثان», аьлла. ТӀаккха иштта Ӏайшата деана хьадис ду, Муслим чохь, Сахьихь Муслим чохь бух болуш хьадис ду, Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, элира аьлла: «Йоам охьайиллина йолуш ламаз ма дойла аша», аьлла. Иза вай хӀинца дийцира-кх. Йоам охьайиллина йолуш ламаз ма дойла, я шен ароха хьашт долуш гӀуьртина а долуша, хьашт гӀуьртина а долуша ламаз ма дойла, элира боху Делан Элчано, алейхиссалату вассалам. Иза, масалан, жима гӀуллакх хуьлийла цунна, я доккха гӀуллакх хуьлийла цунна, гӀуьртина иза валехьа, и цо, масалан, сецош долуш эр ду-кх вай, ламаз керахь дара шен бохуша, вахана дӀа а гӀуьттина ламаз дар мегаш дац иза, нежелательно ду иза. Ламаз къобалам хир ду, амма дика дац иза, Делан Элчано ма леладе аьлла, алейхиссалату вассалам. Шен хьашт кхочуш а дина, ламаз дар гӀоли ду. Джабир ибн Самурас дуьйцу: «أبصر رسول الله صلى الله عليه وسلم قوما رافعي أبصارهم إلى السماء». Ламазехь лаьтташ болуша, стигала хьалахьоьжуш цхьа нах гира шена, цхьа нах гира боху Элчанна, алейхиссалату вассалам. «وهم في الصلاة», ламазехь лаьтташ болуш. «فقال: لينتهين أقوام يرفعون أبصارهم إلى السماء في الصلاة أو لا ترجع إليهم». Делан Элчано элира боху, алейхиссалату вассалам, окху наха стигала хьалахьоьжуш болу нах буй, ламазехь лаьтташ болуш. Я уьш совцар бу хьалахьоьжучара, элира боху Делан Элчано, я церан бӀаьрсаелло АллахӀ Дала дӀаоьцур ду аьлла. Иштта Делан Элчано, алейхиссалам, тӀечӀагӀдеш элира боху цаьрга. Кхузахь вайна гуш дерг хӀун ду? Кхузахь вайна гуш дерг, стигала хьалахьежа мегаш ца хилар, то есть ира хьалахьежа мегаш ца хилар ламазехь лаьтташ волуш. ДӀасахьежа мегаш дац элира вай, ира хьалахьежа илла-билла мегаш дац. Иза кхин а чӀогӀа ду. Ткъа Делан Элчано иштта чӀагӀдина аьлла а ду иза. Цундела шена хьалха охьа хууш ламаз дан деза, ламазехь лаьтташ валахь шен корта кхета меттиг ю иза лара а еш. Иштта хьалдар дӀасахьежарх ламазехь мегаш дац эли вай. Абу ХӀурайрас дийцина хьадис ду, тӀаьхьара хьадис ду, вай хьаоьцур долу, أن النبي صلى الله عليه وسلم элира аьлла: «التثاؤب في الصلاة من الشيطان», аьлла. Ша йист гӀеттар дуй, бат гӀаттар, зиват дар дуй. И зиват дар ламазехь шайтӀанера ду шуна, элира боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. «فإذا تثاءب أحدكم», шу йист гӀаттош балехь, ламазехь боху, إلا بالله, «فليكظم ما استطاع», шен ма-хуьллу юхатугӀийла аш иза боху. И бат хьа ца йоьллуш, челюсть тӀечӀагӀйина хьа ца йоьллуш дойла цо иза, я куьг диллина дойла цо иза. Шен ма-хуьллу юхатугӀийла боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Тирмизи чохь деана хьадис, Муслим чохь деана, Муслим чохь «في الصلاة» аьлла дац. Муслим чохь в общем аьлла ду. Ша йист гӀеттар шайтӀанера ду шуна, йист гӀаттар шайна деача, иза юхатугӀийла аш аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀе куьг диллина, я бат хьа ца йоьллуш, юхатоьхна. Иштта иза и хӀуманаш Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀинца хьехадина долу, ткъо хьадис чохь деана долу хӀуманаш, иза ламаз хьокъехь дара. Ламазехь мегар дерг, доцург, желательно дерг, доцург, тӀаккха лело дезаш дерг, иза Делан Элчанера, Ӏалайхиссалату вассалам, деана долу хӀуманаш ду, вайна хаа дезаш хӀуманаш ду уьш. ТӀаккха и хӀуманаш вайна хууш ца хилча, вай гӀалаташ дуьйхур ду. ТӀаккха цул тӀаьхьа кхузахь хьадогӀуш сужуду сахӀв ду, сужуду сахӀв. Цул тӀаьхьа уже суннат ламазаш ду, суннат ламазаш дехо ду. Ер сужуду сахӀв бакъдерг аьлча, хьаэцча дика-м дара вай. Кхузахь мел къамел дан дезаш хьал ду, цундела объяснять дан дезаш хьал ду сужудах лаьцна. ТӀаккха кхузахь деана цхьа 10 хьадис ду. ТӀаккха тахана дуьтур ду вай, иншааллахӀ. Дукха яхлур ю вай мажлис. Хьаэца волахьа. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والحمد لله رب العالمين.